mi ta di 2 dia di, kon ta bisa, di 2 dia di IPKO, e senador hulandes Boris Dittrich, un senador di D66, a bin ku e sugerensia pa nos pone desigualdat di derechonan di komunidat LGBT den di Reino komo punto di agenda, un punto di diskushon pa e Koninkrijksconferentie. I dan parlamentario Calmes di Kòrsou a bin vosiferá ku esei no ta un kompetensia di Reino, pa esei no tin di haber ku Koninkrijksconferentie, bla bla bla. I dan ami a bai papia di plenair ku e derecho di no wòrdu diskriminá kontra ta un kompetensia di Reino. E, absolutamente, si bo bai artíkulo 43, paragraf 2, ta spesifiká ku ta e obligashon di Reino garantisá e derecho di humano i esei ta inkluí e derecho di no wòrdu diskriminá kontra. Despues di esei, nos tabatin un diskushon dus personal, no personal, pero mi ke men los di e plenair, i nos el a bin serka mi, el a bisa mi: "Ei, bo no tin rason si." Mi di kuné: "Si mi tin rason, bai wak artíkulo 43.2, m'a pone riba mi Instagram." I ora nos a kuminsá e diskushon, anto el a splika mi un tiki di su lei, ku e ke bin ku ta prohibí òf ta definí matrimonio den konstitushon di Kòrsou komo solamente entre un hòmber i un hende muhé. M'a splik'é, hasiendo esei bo ta institucionalisá diskriminashon. Dus bo ta i esei kualke kambio di staatsregeling di Aruba, di Kòrsou, mester di aprobashon di Rijksministerraad. Probabilidat ku e lo keda wòrdu aprobá ta mas abou, i bo mester di 2/3 di Staten. Nos no sa si na Kòrsou, den Kòrsou su parlamento, tin 2/3 parti. I wak, e realidat ta ku, mi di kuné wak, si bo tin un situashon ku, segun mi, di loke mi a komprondé, e ta dispuesto pa aseptá geregistreerd partnerschap na Kòrsou, esei ta loke EVRM ta establesé, i ku berdat ta loke EVRM ta establesé komo mínimo, pero e kaso ku a wòrdu ganá na Hof dia 6 di desèmber, segun mi ta di Fundashon Orguyo i Human Rights Campaign Kòrsou, ta base di nos mesun konstitushon. E kaso kreando igualdat matrimonial no a wòrdu ganá ariba EVRM. I mi di kuné, e motibu ku ta ku si bo tin un situashon ku pareha di sekso opuesto por kies entre matrimonio òf geregistreerd partnerschap, pero pareha di mesun sekso ta limitá solamente na geregistreerd partnerschap, bo ta kreando un situashon di diskriminashon institucionalisá. Un kos ku nos a papia riba ta, por ehèmpel, e legado di slavernij i kolonialismo, i tur esei ta prehuisio. Dus mi ta kere den siglo XXI nos ta kreando ja, un reino sin prehuisio, ku igualdat, ku oportunidat igual pa tur hende. Un ta importá bo rasa, un ta importá bo orientashon seksual, un ta importá bo kredo, un ta importá bo diskapasidat. Dus esei sigur ta direkshon ku Akshon 21 nos ta wak pa futuro. Osea, nos tin un diskushon i m'a keda ripití e punto ei. I ora no tin un kontesta pa e punto ei, na final parlamentario Calmes a hasi un referensia: "Ja, pero si nos permití matrimonio entre pareha di mesun sekso, despues hende ke kasa ku bestia." Esei ta e momento ku ami a bandoná e kombersashon. Mi ta hopi jammer, pasobra mi no ta duda parlamentario Calmes su kisas su dedikashon òf, ja, su dedikashon òf su intento sinsero kisas di trese su ponensia òf vosiferá pa su doktrina. En realidat ku ja, mi no ke komentá di un kaso andando, pero ta involukrá den un kaso ku akusashon serio di froude kontra dje. Dus e realmente su interes ta pa e kos ku sea eksitoso, mi ta puntra mes pakiko no a pidi un di su koleganan ku no ta envolví den kontroversia òf ningun kaso pa trese e punto dilanti, pasobra e no ta su so, tin mas hende ku ta pensa meskos ku ele. Dus ora e hecho ku e mes a disidí trese dilanti ta pone mi puntra si esaki ta oportunismo polítiko pa desviá atenshon di su kaso, anto trese atenshon riba e punto aki. Obviamente no ta mi kustumber, e polítika di Kòrsou ta polítika di Kòrsou, mi no ta parlamentario di pais Aruba, mi no ta komentá riba polítika di Kòrsou normalmente. Derechonan humano ta transendentá frontera si. I wak, ongeacht ami a topa parlamentario Calmes awe na Tweede Kamer, m'a dun'é bon dia. Dus ami semper ta bisa nos ta keda ruman. E diskushon aki nos ta tin na Aruba tambe, e nan ta hopi divisivo. I kon ku bai kon ku bin nos no ta bai yega na otro, pero nos ta keda ruman i nos mester haña un manera di sigui biba den komunidat ku otro. Ongeacht di kiko sosodé, igualdat ta biniendo, sigur na Aruba, si e ta bin. Cassatie, si e ta bin fe e wetvoorstel, si e tin ku bin fe Tweede Kamer, e ta biniendo. I realmente loke nos mester enfokando awor aki ta kon nos ta sigui biba den komunidat ku otro, ku respet, apesar di nos diferensianan di opinion. I obviamente mi ta para riba e ni doktrina di un persona òf grupo òf por wòrdu imponí riba henter komunidat. Esei ta e base di nos demokrasia i atrobe e un mundo sin prehuisio òf sikiera un e biba sin pre biba sin prehuisio òf den sosiedatnan sin prehuisio mi ta kere ta un derecho di kada habitante di Reino Hulandes i esei ta inkluí e hendenan e residentenan di Kòrsou komo Aruba komo Sint Maarten. Ta e úniko tres partinan di Reino ku ainda no tin igualdat matrimonial.